Investidór sira la halo investimentu iha Timor-Leste tanba governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru la iha vizaun ida hodi jere ekonomia makro iha rai-laran. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís de Oliveira, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Farol, Dili, kuarta-feira, loron 6 fulan Novembru tinan ne'e. Nia hato'o deklarasaun ida-ne'e relasiona ho emprezáriu sira ne'ebé mai hasoru malu ho xefe governu hodi halo investimentu, maibé la iha rezultadu. Ne'e tanba Vise-Primeiru-Ministru la iha vizaun atu jere ekonomia makro iha rai-laran. Tuir nia, problema boot ne'ebé governu hasoru maka Timor-Leste seidauk konvense investidór sira mai halo investimentu ho di'ak, hanesan estrada, bee moos, eletrisidade, no sistema judisiál ne'ebé sei fraku tebes. Seidauk bele seguransa ba investidór sira. Aleinde ne'e, governu mós seidauk halo investimentu maka'as iha setór judisiáriu. Nune'e mós merkadu iha Timor-Leste ne'ebé seidauk di'ak, inklui setór edukasaun ne'ebé seidauk prepara rekursu umanu ho di'ak no kualidade. Judisiál ne'ebé mak sei fraku tebes, fraku tebes, nune'e la fó seguransa ba investidór sira atu mai investe ne'e. Tanba esperiénsia hatudu katak investidór barak depois mai sira lori osan, depois sai tanba sira-nia osan ne'e lakon de'it iha ne'e. Lakon tanba ema bosok depois lori halai tiha sira-nia osan, sira atu bá tribunál, tribunál la funsiona ho efetivu, polísia mós dala ruma mós, membru polísia balu mós dala ruma mós envolve iha prosesu sira hanesan ne'e. Ne'e duni seguransa no serteza jurídika ba investidór ne'e mak la iha. Jadi ne'e tanba ne'e konsekuénsia tanba durante ne'e governu mós ladún investe maka'as iha setór judisiáriu. Ita hanoin setór judisiáriu ne'e hanesan inimigu fali be ita ne'e. Konsekuénsia mak ne'e, kuandu ema atu lori osan mai, kuandu sente la seguru ne'e, ema la. Terseiru, klaru, ita-nia merkadu. Merkadu. Ema mai investe ne'e, ema tenke hatene, ita-nia merkadu ne'e labele hanesan ita mai investe tiha, depois merkadu la iha. Se ema atu sosa, ne'e ita bangkrutu, ne'e ita bangkrutu, ne'e hanesan ita mai halo programa sosiál de'it, ita mai harii tiha buat ruma, depois kampu traballu harii tiha, mas ema servisu iha ne'ebá, mas merkadu la iha, oinsá. Kuartu, ita-nia, saida, traballadór sira ne'ebé ke iha skill, iha abilidade, inklui iha, saida, motivasaun forte atu bá servisu, ida-ne'e fraku. Ida-ne'e konsekuénsia husi ita-nia edukasaun ne'ebé mak la prepara ema didi'ak, la prepara ema. Liuliu ita-nia karakter ne'ebé ke servisu ho pasiénsia, servisu ho badinas, ne'e susar tebes atu, dala barak ema mai loke kompañia ne'e ka saida, ema lori ema nia traballadór husi liur, ida-ne'e tanba saida, tanba ita-nia setór edukasaun seidauk prepara didi'ak ema atu bá, tanba ne'e mak ema mai, ema halo assessment, ema iha vontade, tanba ema haree rai ki'ik, ema mai, maibé depois sira investidór ne'e la'ós mai, osan mai fakar de'it ne'e lae. Sira tenke haree, sira-nia osan ne'e mai ne'e, iha duni seguransa no serteza atu sira-nia osan ne'e bele fila ka lae. Ka mai, hanesan mai mout tiha de'it ne'e. Jadi, ida-ne'e mak kondisaun sira ne'ebé mak ita seidauk kria. Nah, ida-ne'e kondisaun ida-ne'e la'ós hanesan be atu hetan garantia husi Primeiru-Ministru de'it. Mas ida-ne'e tenke haree husi funsionamentu husi ministériu sira hotu-hotu. Husi Ministériu Edukasaun, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Eletrisidade, tanba ida, ministériu sira seluk, tenke servisu hodi di'ak para hodi bele kria kondisaun para investidór mai. Jadi, se agora korrupsaun mak buras iha ne'e, servisu iha husi ministériu sira-ne'e la'o, la hun la dikin, maka susar tebes atu investidór mai. Jadi, buat ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.